Icegera c'urongoye umugwi ujejwe kuraba uko ibimenyesha makuru bikora mu Burundi, Laurent Kaganda yerekanye ibikuru bikuru bagiye kuyaga mu kiganiro bagiye gukorana n'abajejwe uwo mugwi CNC. Iki kiganiro kikazomara imisi ibiri, no kuvuga guhera k'uyu munsi w'igenekerezo rya 24 kugera ku munsi w'ejo igenekerezo rya 25 Myandagaro umwaka wa 2021. Abagize urwego rujejwe gukurikirana ingene umwuga w'abamenyesha amakuru ukorwa barakorana no munsi nejo kugira ngo bige ibintu bitomoye kandi twabandikiye mu ikete ry'ubutumire. Ubwa mbere turabanza turabe twigire hamwe, dusomere hamwe, tunonosore icegeranyo c'inama yabaye tariki 21 Ndamukiza uno mwaka kugira ngo bashobore kucemeza. Ubwa kabiri turaja hamwe kugira ngo twige ibindi bibazo na cane kubashikiriza icegeranyo c'ivyaranguwe n'ikigo kijeje gukurikirana ingene umwuga w'abamenyesha amakuru ukorwa uno mwaka w'2020 ushira umwaka w'2021. Baraza gucijya nino rero ico cegeranyo kiza gushikirizwa n'abagize ibiro shingwa bikorwa by'ico kigo, hanyuma abari mu rwego CNC baze kutwunganira imbere y'uko mbere ico cegeranyo kirungikirwa abo dutegerezwa kukirungikira. Turaza gucijya nino kandi amakosha yoba yarakozwe muri uno mwaka, naho amwamwe twagiye tuyatorera umuti, kuko abajeje gukurikirana ibinyamakuru bagiye barayadushikiriza uko abaye kugira ngo duce dutora umuti. Tuzoraba kandi amadosiye yabasavye ko ibinyamakuru vyabo vyotangura n'amadosiye yababa 10, kandi mwijambo ry'intangamarara mwumvise ko twabasavye ko bovyiga bakavyimba mu mizi, bakaraba yuko ayo maradiyo aje kugira ngo agira ico afasha Uburundi n'abarundi. Ayo maradiyo turabe yuko hari ico azomarira igihugu. Twibaza rero yuko muri rusange ico kibazo kiza kwigwa neza, tukaba rero tubatumiriye ejo muze kumviriza ingingo zizoba zafashwe zerekeye ibintu byose tubabwiye. Tuza guca ijya nino niho muzokumva muti ingingo zafashwe nizi, kugira ngo mudufashe kuzimenyesha abarundi n'amakungu, kuko murazi ijwi ryanyu ko rigera kure. Murakoze, Imana ibahe. Laurent Kaganda amenyesha kandi ko ibimenyesha makuru n'amaradiyo vyari vyugawe navyo bariko baragerageza kuvugana neza kugira bisubire ku murimo. Ivyo navyo bikaba biri no mu vyo bazokwigira hamwe muri iki kiganiro. Nagomba ndabahumurize ko amaradiyo ari mu bihano. Intambwe tugezeko mu kwiga ayo madosiye ni nziza cyane gose, naho mutabidomye ko urutoki. Mwagombye kuvuga cyane iradiyo y'Abongereza BBC n'iradiyo y'Abanyamerika VOA. Kumbe mwari guca mwongera ko n'iradiyo Ntumbero FM y'Ingozi. Ndagomba ndababwire yuko abaziserukira tuguma tuvugana kugira ngo turabe yuko twoshika kuco twasabwe na nyene icubahiro mukuru w'igihugu itariki 28 z'ukwezi kwa mbere uno mwaka, hamwe yasaba urwego rujejwe gukurikirana ingene ibimenyesha amakuru bikora kuja hamwe nabo bari mu bihano kugira ngo bashobore nabo nyene kubandanya ibikorwa bishinze, kuko bugiterambere ritarimwo abamenyesha amakuru n'ibimenyesha amakuru siterambere rizoba rikwiye. Turizera ko rero aba tugiye mu nama tuza kuvyiga neza, kuko kirimo mu byo tuza kwiga, ni kimwe mu bibazo mwabajije kandi mwanavyumvise. Hanyuma impanuro baduha tuzozikurikiza kugira ngo turabe yuko izo radio nazo nyene zishobora kugurwa nk'izindi, abazikoramwo babandanye imirimo yabo. Murakoze, Imana ibahezaye.